Chepadunlo Facebook along hai tu. Nik nang pan yo yo yo. Oh, kardom kadokave aphan sitame pini abangke ning arong meme alam lo. Kopisi ning arong ma pulotangte neli asap des sitame Facebook payment abang longlo. Non kedo pulotangte dak ATM along si lo, si non itum ATM along tangka alai ponpo. Lapen itum dak tangka alai ponpo. Asap des sitame longlo, 75 dollar pen sitame itum tangka income pon longlo. Lasi la ATM lo, lasi dak ATM chut pon chokpo, tangka alai ponpo. Lasi neli pini abangke laso tangka pen watch sitame, ghuri sitame neli order pon, neli along check pon hala ke. Paklang hako. Jo la non neli hamu Flipkart along order watch, laso tangka pen lo, lasi asap edo tang non abangke ATM along an alai ponpo, lasi ka-alai along nanglang dei. Non pulotangte hu dak arlo si do hu. Yo arlo an ingting si ho, mane hadak arlo ingsam do mati ding. Sala bang poisa palai lang bom, sala tangdet te. Alai dak ATM along nangle ali. Lapu tek tek je, alai puding nang lang. Facebook payment nang. Alai puding ma. Si Facebook ka, yo, Aslam. Jok, nama ke. Non abangke pulotangte neli ke suri phli nang lai jok. Oh, suri phli solai ta pulotangte bad baki ke. Mo pado na ha. Dei, ito la, la pun. Dala pulotangte la, dala san jok ho, dei, ta san san jok. Dak poisa ante. Dak poisa ante po. Oh, poisa anta chek dak dei lake, insek bang mimi ho. Dei, oh, oh. Dei, Facebook ni tangka le. Oh, oh, oh. Jangan dah. Chepadunlo Facebook along hai tu. Nik nang pan yo yo yo. Chobon de. Oh, dah, nang ke, okan chona. Teru.